Paṭihaṅkhāmi mārasaṃ sandhiṃ sammācānubussā vārasā hoti, sammācānubussā vāro, kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sramanena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena sandhi appaṭiviggahatabba, vigatahisa sabbaso hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpaccakāranubyañjaṃ anāyukatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, anabhūto tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmāvarañño adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya tathārūpe adinādānarājāno coraṃ gahetvā hadiyaṃ pandiyaṃ vā upavhayyiṃ vā corose bāhuse manusese notīti, tathārūpaṃ bhikkhu ādiyyaṃ niyamamano, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitavaruppeyya, sadhārakaṃ vā sapariyesāya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ